Bore da, a croeso cynnes iawn i'r sied gweddi yma yn yr ardd yn Edarn yn Bro Madryn. A diolch i chi am ymuno efo ni eto bore yma. Gobeithio da chi wedi cael wythnos eitha dda. Gweitha bob dim sy'n digwydd yn y byd. Gobeithio da chi'n saff, da chi'n ddiogel, a da chi'n iach a gyda'ch gilydd. So beth am i paratoi yn hunain am ein gwasanaeth heddiw ar diwrnod arbennig iawn. Diwrnod Sul y Bloda. Ac efallai Sul y Bloda gwahanol iawn i bob un da ni wedi cael yn y gorffennol, ac efalla bod na poen a bod na pryder bod ni'n methu mynd a rhoi bloda ar beddi ein anwyliaid fel yma'r traddodiad yma yng nghefn Gwlad Cymru. Ond rhaid mi gofio bod na ffyrdd eraill o gofio a rhoi diolch amdan bywydau y rhai sydd wedi'n gadael ni. Ac am 3 o gloch heddiw yn Bro Madryn byddai yn cynnau canwyll ac yn rhoi un ochr chydig o funudau mwyn cofio a rhoid gweddi. So os da chi eisiau ymuno efo fi, fyddai yma am 3 o gloch. Beth mae'n ei cymryd anadl dwfn rwan a paratoi ein hunain amdan ein gweddi a naddoliad a'n diolch. Rydym yn galw ar yr Ysbryd Glân a fydd yn siarad gyda ni ac yn gwrando arnom ni wrth i ni addoli, darllen a gweddio. Yn enw'r Tad, a'r Mab, a'r Ysbryd Glân. Amen. Tyrd Ysbryd Glân, llanw galonnau dy ffyddloniaid, a chynnau ynddynt dan dy gariad. Anfona dy ysbryd a chreu'r hwy, ac adnewyddu wyneb y ddaear. Da ni'n dŵad rwan at y gweithred o edifeirwch. A drwy gydnabod ein pechodau a'n hangen am faddeuant, rydym yn gofyn i Dduw gymryd y cam cyntaf yn y cyfarfod hwn. Trigger ha wrthym o Dduw. Rydym wedi pechu yn dy erbyn. Dangos i ni o Dduw dy drigaredd, a dyro i ni dy iachadwriaeth. Bydde di Dduw ein tad faddau i ni a'n gwared oddi wrth ein holl bechodau, a rhoddi ni ras a nerth yr Ysbryd Glân. Amen. Trown rwan at yr ysgrythyr, a darllenwn yr ysgrythyr gan ofyn i Dduw dangos i ni be mae o eisiau ni dysgu heddiw. Darllenwn yn ofalus, mwyn fel petai i'r enaid glywed. A darlleniad gyntaf yn dod o lythyr at y Philippiaid, yr ail pennod o'r 5 adnod. Amlygwch yn eich plith eich hunain yr agwedd meddwl honno sydd yn wir yn eiddo eich chwi yng Nghrist Iesu. I fod ef ar ffurf Duw, ni chyfrifodd fod gydraddoldeb a Duw yn beth i'w gipio, ond fe gwacaodd ei hun gan gymryd ffurf a dyfod ar wedd ddynol. O'i gael ar ddull dyn, fe darosyngodd ei hun, gan fod yn ifydd hyd angau, angau ar groes. Trad yr chafodd Duw ef, a rhoedd o'r enw sydd goriwch pob enw, fel wrth enw Iesu y plygau pob glin, yn y nef ac ar y ddaear a than y ddaear. Ac y cyffesau bob tafod bod Iesu Grist yn arglwydd, gogoniant, Duw Dad. Gwrandewch ar yr hyn y mae'r ysbryd yn ei ddweud wrth yr eglwys. Diolch a fo i Dduw. Daw'r ail ddarlleniad o Efengil Matthew, yr unfod pennod ar 20. Pan ddeithant yn agos i Jerusalem a chyrraedd Bethphage a mynydd yr Olewydd, anfonodd Iesu 2 ddisgybl gan ddweud wrthynt, ewch i'r pentref sydd gyferbyn â chwi, ac yn syth fe gewch asen wedi'i rhwymo, ac ebol gyda hi. Gollyngwch hwy a dewch â hwy wrthyf, dwedwch, y mae ar y meistr ei hangen, a bydd yn ei rhoi ar unwaith. Digwyddodd hyn fel y cyflawnid y gair a lefarwyd drwy'r proffwyd. Dwedwch wrth ferch Seion,
wele dy frenin yn dod atat, yn ostyngedig ac yn marchogaeth ar esyn, ac ar ebol, llwdyn yn ifael gwaith. Aeth y disgyblion a gwneud fel y gorchmynodd Iesu iddynt. Daethant ar asen a'r ebol ato, a rhoesant ei mentyll ar ei cefn, ac eisteddodd Iesu arnynt. Teunodd tyrfa fawr iawn ei mentyll ar y ffordd, ac roedd eraill yn torri canghennau o'r coed ac yn ei teunu ar y ffordd. Ac roedd y tyrfaoedd ar y blaen iddo, a rhai o'r tu ôl yn gweiddi, Hosanna i fab Dafydd. Bendigedig yw'r un sy'n dyfod yn enw'r arglwydd. Hosanna yn y gorychaf. Pan ddaeth ef i mewn i Jerusalem, cynhyrwyd y ddinas drwyddi. Roedd pobl yn gofyn, pwy yw hwn? A'r tyrfaoedd yn ateb, y proffwyd Iesu yw hwn, o Nazareth, yng Galilea. Hosanna i fab Dafydd. Bendigedig yw'r un sy'n dyfod yn enw'r arglwydd. Amen. Pwy yw hwn? Y cwestiwn rhaid ni gyd atab ar ryw gyfnod neu gilydd yn ein bywydau. Mae'r delwedd o bobl yn teunu y canghenna o flaen yr Iesu yn un gyfarwydd iawn. Ond be oedd arwyddocâd y dail palmwydd i'r Iddewon oedd yn gwneud hynny? Mae yna ddau atab. Gynta, a mae hwn yn diddorol iawn dwi'n feddwl, mae'r palmwydd yn un o 4 rhywogaeth o blanhigyn oedd yn cael ei defnyddio yng ngweddïa dyddiol ar ŵyl Sukkot neu ŵyl y Tabernacle. Oedd y bobl dan orchymyn i wneud pereringdod i'r deml yn Jerusalem, mwyn rhoi diolch am y cynheuaf ac i gofio'r Exodus o'r Aifft. Yn ail, roedd o hefyd yn gysylltiedig â tir Jwdea a'i ffrwythlondeb, yn barn yr Iddewon a Rhufeiniaid. Palmffrwyth ar arian y cyfnod yn lle tlws milwrol. Felly, mae yna arwyddocâd dwfn iawn i'r ddelwedd o dyrfa fawr o bererinion a bobl y ddinas yn dod at ei gilydd i ollwng o flaen y mab y saer, y proffwyd o Nazareth, rhywbeth mor gysylltiedig, nid mond â'i gwreiddiau ysbrydol, ond efo'i cenedlaetholdeb. Roedd y dail palmwydd yn cynrychioli ei hunaniaeth mewn ffordd syml a gymleth. Ac ar y funud yma mewn amser, welson nhw rhywbeth yn y dyn yma oedd yn ddigon iddyn nhw a berthu'r arwydd o'i gorffennol, mewn gobaith buasa Iesu yn traws newid ei dyfodol. Fel da ni'n gwybod, o safbwynt freintiedig ni, fe wnaeth yr Iesu traws newid y dyfodol, ond nid yn union fel yr oedd y bobl yn ei disgwyl. Heddiw, beth rydym ni yn cael ein annog i'w gollwng, mwyn i'r Iesu cael marchog i fewn i deyrnas ein colonnau yn rhydd a di-rwystyr. Mae'r rhan fwyaf ohonom wedi gorfod derbyn a berthu ein rhyddid dros y dyddiau dwytha, a hynny lles ein gilydd a'r gwasanaeth iechyd. Mae rhai ohonom wedi aberthu busnes, cyflog a sefydlogrwydd. Mae nifer ohonom wedi aberthu gweld teulu, ffrindiau a chymdogion. A mae'r rhain fwyaf ohonom wedi gorfod aberthu'r syniad ei bod yn hunan gynhaliol ac yn annibynnol. Ond trwy'r aberth yma, beth rydym yn cael y cyfle i ennill? Gobaith y bobl wrth gweiddi hosannas oedd bod y brenin, gwir frenin yr Iddewon, yn cyrraedd ac yn barod i achub y ddinas a'r cenedl. Heddiw, rydym wedi gweld yn glir mae nid gwleidyddion, na milwyr, na bobl gyfoethog, na celebs sydd yn mynd i achub ni i gyd, ond y bobl sydd yn cynrychioli cariad a doethineb a dyletswydd, sef ein gweithwyr iechyd, gofalwyr, ffermwyr, glanhawyr,
dynion bins, gweithwyr yn y siop. Nid grym filwrol oedd y marchog ar gefn asyn i fewn i Jerusalem, nid frenin fel roedd y byd yn ei adnabod, ond frenin hollol wahanol, cariad mewn cnawd, yn ifydd i'w dad, yn fodlon i aberthu ei hun ei mwyn ni, i dymchwel ein waliau ac i'n torri ein ffiniau. Wrth i ni ystyried pwysigrwydd cariad a chymuned a chydsafiad o'r newydd yn yr amser heriol yma, gadewch i ni hefyd ystyried beth fedra ni gosod o flaen yr Iesu wrth iddo farchog ymlaen, i fuddugoliaeth dros ein calonnau a'n heneidiau. Amen. Gadewch i ni droi rwan at yr arglwydd mewn gweddi. Gweddiwn ar y tad. Gweddiwn dros ein cymunedau, cefn gwlad, mewn pentrefi, trefi a dinasoedd, dros cenedl a gwlad, i dod at ei gilydd wrth cadw ymaith. Gweddiwn dros ein gwasanaeth iechyd, dros ein gyfalwyr, dros ein athrawon, ein ffermwyr, angladdwyr, glanhawwyr, gweithwyr siopa, gwirfoddolwyr di-ri, ac rydw i'n rhoi diolch iddyn nhw i gyd. Gweddiwn arna ti ein tad, o Dduw, trigar ha. Gweddiwn dros arweinydd y byd, am heddwch i ennill mewn gwledydd rhyfelgar, reolaeth uno yn y frwydr yn erbyn yr haint yma. Am y mudiadau sy'n gweithio yn y gwersylloedd ffoaduriaid a bobl sy'n digartref oherwydd rhyfel, neu tlodi, neu thrais a newid hinsawdd. Gweddiwn am ei diogelwch a'i iechyd. Arglwydd yn dy drigaredd. Gwrando ein gweddi. Gweddiwn am ei obaith, i farchog drwy'r byd wrth i ni gofio'r Iesu yn marchog i Jerusalem. Gweddiwn dros y claf, a'r sawl sy'n dioddef, a phawb sy'n gweini ar ei hanghenion. Gweddiwn arna ti ein tad, o Dduw, trigar ha. Am fendith ar ein cartrefi, dros ein perthnasau a'n cyfeillion a phawb a garwn. Gweddiwn arna ti ein tad, o Dduw, trigar ha. Cyflwynwn ein hunain, a phawb y gweddiwn drostynt, i drigaredd a nodded Duw. Da garog, derbyn y gweddiau hyn mwyn dy fab, ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Ac unwn gyda'n gilydd, yn gweddi'r arglwydd. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeu ninnau un dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canes eiddo ti yw'r deyrnas, a'r gallu a'r gygoniant, yn oes oesoedd. Amen. Hosanna i fab Dafydd, bendigedig yw'r un sy'n dyfod yn enw'r arglwydd. Amen. Holl alluog a thragwyddol Dduw, anfonais dy fab ein hechawdwr Iesu Grist oedd gariad tyner at yr hil ddynol i gymryd ein cnawd ac i ddioddef angau ar y groes. Caniatáu ni ddilyn esiampl ei emynedd a'i ystyngeidrwydd a bod hefyd yn gyfrannog o'i atgyfodiad, trwy Iesu Grist ein harglwydd.
Amen. Bendithiad Dduw ni, cadwad ni rhag drwg, a'n dwyn i fywyd tragwyddol. Amen. Rydyn ni'n troi nôl rwan at ein gweithgaredda pob dydd, yn cario gyda ni yr hyn rydyn ni wedi dderbyn yn ein meddyliau ac yn ein calonau. I fyw mewn ffordd newydd, i newid, i dderbyn gras ac i fethu, i ddymnhau'r gofod y mae Duw yn dymuno ei lenwi, i ddychwelyd bob dydd at fy nhonell bywyd a chariad, Iesu gair Duw. A bydda di bendith Duw holl a lluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, bo yn ein plith a trigo gyda ni yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Bendith ar eich diwrnod. Hwyl fawr.